Kwisitimela kaloku lo ebesithi bona ke phaa zwakala nganeno come to me uba wena ukhule umbukele phaa uzone 14 yayingoma abangena ngayo ke le ithi zwakala nganeno. Sibeka kanye ngemizuzu 20 after 9 o'clock sasimbambile ke phaa ukhansila sizani phaa kubuxhakaxhaka bale mihla. Sizawuncokola ke malunga nee-developments kuyo kaloku phaa yo iwadi yakhe. Andazi noba uyandiva na kwelaa cala. Khansela, mandithathe ixesha mandikubhotise ndikwamkele enkqubeni ndikunike nethuba loba nawe ubhotise kumphulaphuli. Msasazi, mandizibulisele. Andiyazi nam noba uyandiva kwelakho icala. Uyandiva msasazi? Kakuhle gqithi. Ndibulise kuwe msasazi, ndibulise kubantu base-Enoch Mgijima, ndibulise kubaphulaphuli benu phangaleleyo kuMgijima, ngakumbi abaphulaphuli benu baseLinge. Oh, le ward 2 uthetha ngaye ngowaseLinge nelo sawuthetha ngayo pha namhlanje. NgowaseLinge msasazi. Enkosi kakhulu tata. Ukhawuleza nje sitsibe sidadele enzulwini, ingakhange ibe kanti ke silibazisa okanye ke siphosisa amaseko ngenxeni yento yokuba besendivile into yokokuba ngenxeni yenetwork uye wamuvela ke mhlawumbi phaa edolophini. Siqala nje apha, ndicela undicacisele ngobume bewadi yakho. Njembe iwadi yaseLinge ikhavarisha eziphi iindawo? Iqala phi na, iphele phi na? Iqala msasazi kwindawo ekuthiwa yiKukaus. Izawuhamba ke izongena kwindawo ekuthiwa ngooForum. Ibaleke icengceleke phaa iyotsho eMzamo. Ibaleke ke phaa iyotsho ekuphumleni, iyotsho eZwide, ezitandini. Ibaleke ke msasazi, ikhavarisha wena nenye yeFerganog ekuthiwa yiFerganog esezantsi. Iyayikhavarisha, ikhavarisha indawo eninzi ngohlobo lokuba ungathi xa uyibala mhlawumbi ngokwe-percentage, ndikhavarisha around about 90% of the community yaseLinge. Because mna ndibheyise eLinge ndiyophumela kwiifama zaseMvani. Iifama nje ezilapha emva kwaseLinge. Uno extension 2, une Masonwabe. So phantse iingingqi zam zingake zibe zingapha ko-10. Kuzo ke ezi ngingqi zakho mhlawumbi ezingapha ko-10. Kukho laa nto kuthiwa when we are weighing iindawo zokuhlala uve mhlawumbi kuthiwa these places are urban places whereby we can say ziindawo ezingengomaphandle. Kwezo ndawo ezo nazo mhlawumbi iindawo ezizilali neendawo ke mhlawumbi enoko ezibonakalayo uba noko sezibuphucuka ayizondawo ezingamaphandle. Ifama le ngokwenature yayo ingakhe ibe yifama. Awunawude ke uyicategorize njenge-urban okanye i-township, but iyifama, ifama. Sibe nendawo ke ezifana neeOnolinge. Ilinge ke iyilokishi ngokommo wayo. Ayolali, iyilokishi ngoba izitandi zakhona zipha kwamasipala as i-erf numbers, i-registered kwamasipala. Yonke into engake ibe iseLinge isemaphini, ngakumbi imicandelo lemihlaba kwa-human settlement, iintsiza zamanzi eChris Hani, iLinge ikhavarishekile kwezo zinto ezo. Siqale ke bhuti, ndizawuqala nje ngojonga apha. Siqale kwinto ethi xa siyibiza okokuqala, xa sihlala kwezi ndawo, the states of iindawo esihlala kuzo is different. Zikhona iindawo that have higher volumes of people that are unemployed, and zikhona iindawo Ezinevolume ephezulu yabantu abamhlawumbi abangakwazi ufumana some services ezifana mhlawumbi nokuya edolophini. Xa sijonga mhlawumbi apha ke kanye kwiwadi yakho, ndicela siqale apha kumba kanye we-youth development. Ingaba mhlawumbi ngokwale term yakho mhlawumbi ungu-ward councillor, for now, what have you maybe implemented just to develop the youth, the projects that you have started? Mandibulele msasazi, iyawuba ukuba ndi-commit suicide xa ndinongayichazi ndithi historically iLinge was a disadvantaged area or it's a disadvantaged area. Ngokwembali ke iLinge le zii-force removals by the then government, yaqokelela iingqokelela zabantu yazithiya ngokweengingqi ke ngooKukaus abasuke kuKaus. Yaneglectwa ke for ixesha elide. Kodwa ke ngoku sithetha bhetere because izinga lengqesho nelokungaphangeli kwabantu particularly abatsha liya liguquka kancinci kancinci ngokuba sisondele kubo, siphethe urhulumente, siphethe ii-service providers ezifana nooDikla, umzekelo ezifana nooWusu, ezifana noo-social development. Mandikuthathe mhlambi through nganye nganye. Sinabantwana esiba-enrole kwiprogram e-agriculture enesitha eziyi-9 phantsi koDikla, abantwana abayi-75 with a stipend of 2,500 each. That program icover ke i-agriculture. I-agriculture ke ndiye ndithi kubo i-agriculture is the future because it feeds the nation. Umzekelo waloo nto ubonakala phaa eLinge, kumhlaba waseLinge ngokwezolimo, ngoba umhlaba waseLinge uyachuma kakhulu. Baza kwenza ke iplant ne-animal okanye u-mixed at the same time, iplant ne-animal be-mixed. Abo bantwana bobayi-75 bazi-group of 25, befundiswa ke ngezolimo for a period of 12 months. Okwesibini sibe neprogram esirana kwi-partnership yethu ne-Walter Sisulu University ethi let us incubate entrepreneurs from the university itself and then to i-community, ukwenzela into yokuba abantwana baseyunivesithi mabafunde into yokuba ibhizinesi iqalwa njani. Uyawuqaphela ke xa ufunda izitadi ze-accounting, uyase uyophenca iincwadi sekhampani ekudala e-exista as compared into yokuba uyazi i-development yekhampani ukuba iqala njani. Sithi ke masibafundise uba zii-entrepreneurs, bayazi ibhizinesi iqalwa njani, bepartnerisha nabantwana ke ngoku basekhomyunithini ukubadevelopha. Bekungekudala ke u-social development ebephaa kuthi naye esondele ehamba no-ABSA ezobafundisa what we call a financial literacy, i-understanding kule meko sikuyo yokunyuka kwamaxabiso, indlela yokuphila nokuqoqosha le nto unayo, uzama ukuphila within your means. So ebekhona naloo program phakathi kwethu. So there are many programs that we are doing right now ezilungiselela into yokuba kubekho abantu abatsha abaparticipatayo. U-economic development ehamba nomasipala nefanda bebekhona, sirana icampaign yokuklinwa kwecommunity. Nalapho kuye kwathathwa abantwana abakwicluster including abantwana baseLinge ukuze baqoqoshe, bajonge i-environment, bacoce i-environment yabo ngokothutho lwezenkukuma. Nabo abo bantwana abo banestipend sabo. So iyabonakalisa ke into yokuba le youth ifocus sifocuse kuyo ikanguba ndinombuzo endiwubuzwa ngoku kwi-community into yokuba yeceba kutheni uphela ku-35 years ngoku, kanti sizama ukuvulela indlela kwii-programs ezikhoyo within the community so that si-accommodate ke ngoku nale missing middle, aba bantu ba between 40 and 59 years bakwazi nabo ufumana i-job opportunities kakuhle because they are the more responsible ones xa ungabajonga ngokwe-community, because sithetha kwangootata babantwana, sithetha ngoomama babantwana, sithetha ngabantu who have abantwana ababafidayo, aba-responsible ngabo. Nkosi kakhulu tata. Siselapho kanye kumba we-youth youth development. Kukho umba that endawuqaphelayo into yokokuba ingakumbi nangakumbi apha ke andizukuthi apha because ndiyafika kweli cala laseChris Hani because ndingumntu osuka ngapha eBuffalo City, but kukho ingxaki endayiqaphelayo that most people, it's not that they fail, mhlawumbi they have no information or mhlawumbi they do not, they might have the information and they can reach out to people, mhlawumbi barejectwe. Kukho le nto eyenzekayo ngokuba yoba mhlawumbi xa uyothenga kwindawo, masithi umzekelo ko-my friend aba, fike kho abantwana bahleli ezi shops, you see aba bantwana bahleli phaa ezi shops, and some of them you would find out that banaye ugrade 12, some of them bapase kakuhle. Is there mhlawumbi a drive eniyenzayo to help abantwana to apply nasezikolweni so that they can further their studies? And also kulo mba we-skills development, we can both agree on the fact that not each and everyone mhlawumbi will get a chance to participate due to ii-reasons ezithile ke. Sendibuza kumba ke we-higher education and learning, do you guys assist in terms of enhancing the skills of the youth? Enkosi msasazi, uyayazi ke msasazi, kunzima ukuthi at community level ungakuthatha umntana umse university ukwazi ummonitorisha throughout. Now bendincokola nomphathi kaDikla nge issue efana nencakasane nale yokudevelop umuntu ngezi-skills ezikhawulezileyo ze-artisanship. Kungekudala sizabe si-exploita the opportunity on the side le skills development in terms of artisanship. Sinoyazi ke i-artisans zikwi-demand, unokuyiqonda ke msasazi. Okwesibini, sijongene nomcimbi othi kwapha kuDikla kwabantwana sebeyi-75, sicinga into yokuba kukho ithuba esizawuba nalo ngeprogram anayo ka-UIF, sibongeze babe yi-200 ngaphezu kwalo 75, which is sizawuba no-275. Andifuni ke msasazi uba selfish apha because ndizalwa kwicluster apha iLinge, Machibi and Boloto. Now kubalulekile ke ngoku into yokuba xa eli nani lingu-200 funeka silibreak down so that si-accommodate iLinge, si-accommodate Amachibi, si-accommodate iBholoto, sikwazi into yokuba siyazi uba kuphuhla umntana waseLinge, waseBholoto, waseMachibini, ukwenzela into yokuba badecide ukupartnerisha nakwintoni na, ii-communities ezi zisondeleleneyo ziyakwazi ukubancedisana ngomhlaba nangendlela yokuba babheke phambili, bangaxhomekeki only kwicommunity yaseLinge, because laa cluster yethu ibalulekile into yokuba yonke as a whole siyidevelope, singabi imingqandandana yodwa ehamba phambili ngokwenkcubeko nokuphucuka ukubheka phambili, sishiye abantu bethu ngasemva. Kona in terms of a career exhibition, we've got a challenge. Wena u-education kancinci unokuvala nyana apha ezikolweni into yokuba ii-communities zibe ne-access ezikolweni. Uyawufika ngexesha elithile kusithiwa abantu abona bane-access ngabantu abanabantwana ezikolweni, kanti ngelinye ixesha aba bantu banabantwana ezikolweni abekho capable to assist abantwana ngee-career exhibitions. So kubalulekile ke ngoku izikolo zivuleleke kwii-communities so that ii-communities zikwazi ukusebenzisana nabantwana nokucebisa, sikwazi ukuthatha abantwana bethu sibancedise ukubheka phambili. Umzekelo, sinayo into ethi kule artisanship izawuba yindlela ekhawulezileyo yokuphucula impilo yabantwana baseLinge. Izawuba yindlela ekhawulezileyo yokuthi umntana xa edinga isakhono sokuba angake ayebheke eyunivesithi, ahambe abheke eyunivesithi. Siyazi into yokuba kuzo zonke ezo zinto, ezo technical colleges, sinayo nento ethi sizawuapproach iKhala kungekudala. Already we are in partnership with iWalter Sisulu. Sizawuapproach iKhala kungekudala, sizowujonga kwezi zikolo zirationalizwa yi-Department of Education, simsondeze kufitshane apha eLinge. Siyazi into yokuba noko sinalo icandelo lezemfundo elilapha local. Uyawukhumbula umntana ofuna ukwenza i-engineering studies ohlala elinge, owomzali ongathathi intweni, ukhwela kabini, ukhwela nge-25 rand, akhwele mhlawumbi nge-20 rand ukubheka ezibeleni, yi-45 rand leyo, i-return yakhe yi-90 rand, kube kungekho nto ithathwayo apha kulo mzi, funeka atye kulaa ndawo, uNSFAS akabhatali in time. So these are the challenges. We are saying that we must limit i-movement kubo, yonke le nto yenzeke kwalapha elinge. So we are trying to develop ilinge slowly but surely, we are getting there. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Bekukho umba apha, there was into ibisenzeka whereby benisenza indlela engu-3 kilometers ye-paving. Ingaba mhlawumbi usayikhumbula apha elinge? It's 1.7 per se. We're currently busy now with almost 4, 5 kilometers. Say 5 kilometers because it's almost just an inch. It's 4.7 something kilometers. We're currently busy almost with 5 kilometers now. It was 1.7 kilometers. 1.7. Thank you for the correction. Kwaba bantwana wena bhuti wam, xa ndithetha ngabantwana mandingathethi ngolutsha nje kuphela. Ingaba mhlambi kubantu base-Ilinge, were there any people that participated in the building of loo ndlela leyo? Because uyakwazi ufumanisa into yokokuba unokontraka obiziweyo, niyamvumela into yokokuba aze mhlambi nabantu bakhe bangaphandle, nibe mhlambi nina niqhuba into ye-development apha. Mhlambi you guys are unaware naloo nto leyo, into yokokuba mhlambi bayeze nobantu bakhe ngapha ecaleni izayichaphazela kanjani indlela mhlambi esiqhuba ngayo i-development apha endaweni yethu. Ingaba mhlambi bebekhe baparticipate abantu, ndingakhange ibe kanti ke ndifowukhasa kulutsha nje qha, ngoba uyakwazi ufumanisa into yoba nomntu ona-45 ngomnye wabantu abakwisibalo sabantu abangaqeshwanga. Ingaba mhlawumbi abantu balapho e-Ilinge, masingathi ilinge nje qha, sibale nabanye abantu abaphantsi kwale wadi yakho, ingaba mhlawumbi baye bakwazi uparticipata nabo in the building of le ndlela? No, msasazi, ukuqala nje ukuparticipate kwabo nee-SMMEs ziparticipatile. I-ratio yabantu abatsha, oonokontraki uzawuqaphela ke ba-mischievous xa befika, bafika besithi hayi kuba kungekho skills, size-no-skills wethu, sizawuqala naye umsebenzi. We allowed them ke kulaa phase 1A to bring their own skill. Kule yesibini ke ngoku abana choice, bathathe uskill lo besibanike yena into yoba mabamdevelophe abe nguskill. Bano-skill ke ngoku internally, akusekho mntu usuka ngaphandle uzongena ngaphakathi. Iprojekthi iphelele yeyethu. Ungake ke ngoku nje ube no-safety officer ongengowethu, ongowekhampani, but ixesha elininzi abantu abazawuqashwa ngoku phaa ngabantu abasondeleleneyo apha elinge, ingabantu bethu. Uyeke ke abantu abazawuziswa kwizakhono esingenazo on engineering capacity survey, because ngabantu esingenabo within the community. But kwaba sinabo abantu, hayi zezethu ezazithuba ngoku, sibadevelophile abantu kangoba ayo project yokuqala leyo enabantu abanjalo. Sibe neproject yecingo esikolweni eMed Mahonga, abantu bebephaa, kuthe xa kufika uChris Hani ezorefurbisha isuwa dams zethu ezazibiyela ngecingo, akathathanga abantu abaza ngaphandle, bekuqashwa a special contract ekwazi umiselela cingo. We stopped that and we said we have capability now to into yokuba silimise laa cingo ngokunokwethu. And ke ngoku kulaa project akekho umntu ongomnye ngaphandle kwabantu balapha, nabantu ke abahamba nekontraki to monitor into yokuba ikontraki ayitshoniswa ngabantu balapha. Uyayazi kubakho ongakakuthembani phakathi kwe-community nee-contractors. Enkosi kakhulu. Before ibe kanti ndiya kwezinye questioning, ndifuna ujonga uba kho mntu namhlawumbi ofuna uthetha okanye ofuna ubuza, ingakumbi nangakumbi kubantu base-Ilinge, kubantu bakwa-Ward 2 that have questions. Please note that umbuzo nawo ufuneka ungqamane nale nto esithetha ngayo apha, mphulaphuli, ungabi nako mhlawumbi uza nento esingazukwazi ukuyiphendula ngoku apha. Kodwa ke ndisoloko ndisitsho uba ungaza nawo umbuzo, kodwa ke ulinde sigqithe kulo mba sithetha ngawo khona ukuze ibe kanti ndiyawu-attenda ke mhlawumbi loo question, ndikwazi ube kanti ndiyalayaza nabantu efuneka ibe kanti ke ndithethile nabo. Ukhona ke phaa u-073 849 1740, 073 849 1740, okanye ke phaa. Kuye u-072 514 5381, 072 514 5381, okanye ke wena ke phaa kwi-SMS line yethu nengu-47126, 47126. Utsho ke umbuzo onawo, okanye ibe kanti uyabethelela ke ngaloo mazwi ke ufuna ke ibe kanti wena uyathetha ke mhlawumbi olo luvo unalo ngaphezulu kwale nto ke thina ke sabe ke kanti sithetha ngayo. Kumba wena councillor we-community development, this is me moving out of youth development, kukho le nto ubugqibo ithetha into yokokuba there are skills scarce skills, izi-skills ezifana ke uyabona ngoku i-artisan ikwi-demand kakhulu. Ndikhe ndibone nam athi so many applications that are opening for uba ku-applywe ngabantu abaninzi zezo jobs ezifana nee-artisans. So ndiyayivuyela kakhulu into yoba ibe kanti bakhona abantu that are being trained for uba ba-applyele laa misebenzi, because ndawuthi ujonge i-artisan yeyona nto sawuphela nathi njengoba sifundele ooma-journalism ngokufuneke sibe zii-artisan, because zezona zivulayo. Kumba ke wee-engineers, indawo ezininzi uyawuqaphela into yokokuba wena tatam siyakwazi ukuthi thina sifunde apha kweli phondo leMpuma Kapa, ufumanise into yokokuba xa ufuneka ube ne-skill esithile, you have to go out of i-province, okanye mhlawumbi you have to uyastadisha apha, akuphangelwa apha, ufumanisa uba awukho umsebenzi apha. Ndibuza ke ngoku, ndibuzela lo mntu mhlawumbi ingabe mhlawumbi useKapa okanye useJoburg, but ubelonga there by inantsika, by your ward. Yintoni mhlawumbi eninoyenza ngaye xa efuna naye uba abe included, afumane ithuba lomsebenzi, masithi akaphangeli phaa okanye khade awufumane umsebenzi? Msasazi, mandiza kwenzela nje umzekelo ngento encinci. Sine-security company apha ekhokhelwe ngumntakagolide ngowapha kuthi eLinge. Ithe ukufika kwayo apha yabopha iintente zayo phaa eLinge, yaqasha abantu abaninzi. Umzekelo wala project wala security company is that abantu abasemakapa basuke eKapa bazofaka i-CV. Kukho abantu bebesanda undi-approacha ngoku bephethe ii-CV zabo besuke eKapa bezofuna umsebenzi kweli cala. Now iyakubonakalisela ke into yokuba bangake babe semakapa kube scarce, but apha siyaqhuba nee-programs ezi-accommodate abantu bethu. Kodwa kumcimbi wee-artisans nee-engineers nee-surveyors, ayingobantu abo bafane bahlale phantsi ngokomsebenzi. Umeya wase-Enoch Mgijima kwintlanganiso besinayo namhlanje, ukhansila uMadoda Papiyana uthe xa ewelcome umeya waseChris Hani uLusanda Sizani, esithi kuye, uyabona ngoku abantwana bematric bazawubhala. I-challenge esinayo, zimbalwa ii-provinces eziprodusa ii-engineers. Uthi masibacebise abantwana bethu ukwenzela uba nathi apha e-Eastern Cape sibe yenye yee-provinces ezikwazi ukuprodusa ii-engineers. Umzekelo, kwii-challenges esinazo zii-engineering challenges. Xa uthetha nge-challenge yamanzi, nge-challenge yee-dams, ukwakhiwa kwamadama, zonke ezo zinto ezo ngu-civil, ngu-engineer. So uthetha ngabantu abanezakhono ezikwilevel ethile, so that sibaprodyuse apha ephondweni, babe nayo laa pride yokuhlala ba-retain iphondo labo, balidevelophe ukubheka phambili. So ibalulekile ke laa nto ithi, msasazi, uyithethayo, into ethi ndinqinelana nawe xa usithi ziyafuna ukuqwalaselwa ezi skills ze-engineering. Bendincokola nomntana wetshomi yam. Umntana undibalisela ngento yokuba ufuna ukuba ngugqirha othile. Ugqirha wotyando lento ezi-complicated emzimbeni womntu. Ndithe xa ndincokola naye ndathi, jonga ke mntanam, funeka uqale ubukela kwa iifilimu ezenza le nto, ubukele into esondele kule nto, so that ufunde amanye amagama, ufunde ilanguage yaphaa, ufunde izinto engake thina sikwi-community yethu esingangeke sikufundise zona. Imicimbi ye-neurologist ingake yahluke as compared to imicimbi yokuhlatywa kwenkomo ebuhlanti, awusoze uyibone yonke laa nto. So kubalulekile ke ngoku into yokuba abantwana bethu sibanike ihlobo lokuba siba mna at some point ndiyacinga uba ndizabakhethela ii-careers ngoku, umnyanzele into yokuba makayithathe i-engineering, because abanye bade bathi, tata, Uxolela undinika le career. Uthe umntana ke xa ethetha kum wathi uxolele tata ukumnika le career lo mntana azawuba bored kuyo, angabi nguye. Ndathi kuye xa ndimphendula, ndathi jonga mntanam, ukuba ndinokunika i-engineering ube bored kuyo kubhetere kunokuba uthathe umusic uzoba bad, uzoba bored kuwo, ube naxa utshintsha umqondo awusenandlela yokuba ungaphila. I-engineering iyi-life ngokohlobo, i-agriculture ibubomi because abantu bazawukwazi ukuphila. So abantwana bethu mabafunde ukukhetha ezi zinto zi-relevant kwi-society, ze kuthi le ucinga fanuba sisakhono unayo, ungumsasazi, ungu-Asanda, uyi-politician, mayibe i-extramural activity. Ungaziyela ngelinye ixesha udinga ukufunda uba ngumsasazi, ungake ngekwelizwi lakho nokukwazi uarticulate izinto, ukwazi into yoba upick up ereyidweni kuthiwa tyhini uyakwazi uyibeka, angakakwazi ukwenza iweather, ukwazi uthathwa kwiipolitics, uyobekwa phaa kwiipolitics, uxoxe ubheke phambili. But to be an engineer, you cannot be just selected. You need to study it and you need to perform as such, because i-engineer ayiphikiswa mntu. Umsasazi uyaphikiswa nangoku xa unothetha into ne-politician, sithethe sobabini apha izinto, sawuphetha siphikisana. Kanti ii-engineers kugqibela zona ukuthetha, oogqirha kugqibela bona ukuthetha, baphikisana bodwa. So zikhona ezi field of study abantwana bethu funeka bezithathe, apho bangaphikiswa mntu, baphikisana bodwa. Thina ke siphikiswa noba ngubani, nangoku kuzawungena umntu andiphikise athi ceba, heyi uyaxoka mfo kabawo. Nomsasazi le mibuzo akubuza yona ayiyo. So iyabonakala ke ezi field sikuzo into yokuba zona azinayo i-ability yokuzimela ncakasana, zidipende kuthi sobabini. Kodwa ke ndikhawuleze ndikulungisa, hayi khona qha nto nje uyayiqonda uba izinto zihamba kanjani. Bakhona abantu abangasoze bakuyeke. Kuthiwa usoze ayeke umntu engakhange abe kanti i-argument uyiwinile. Kwezo meko zikanjalo. 15 imizuzu phambi kwentsimbi yeshumi, ixesha kulichanekile ku-V C FM 90.6 uyotsho phaa ku-99.9. Mandithathe eli thuba kwaceba ndibulele ngento oyibekileyo into yokokuba kubalulekile into yokokuba sibaxelele abantwana phaa. Kuzawubhalwa ngoku. Abantwana abaninzi, sisathetha ke mhlawumbi okokuqala xa sithetha ke ngoku ngomntwana oku-grade 12, sithetha ngomntwana osekhethe kwa ii-subjects ngenxenye yento yokokuba uyazazi into yokokuba yena ufuna into ethile. So asinokwazi ukuthi kumntwana wenza i-history sithi hayi ungahamba uyoba engineer, masiyeke. Kodwa ke sikhe sibuye ke ngoku sibheke ngemva, mhlawumbi ukhona umntu omameleyo pha ekhaya okanye mhlawumbi umntwana omameleyo pha ekhaya osezawube kanti kunyaka ozayo ukhetha ii-subjects, okanye mhlawumbi oku-grade 10 osasanda ukhetha ii-subjects osaqalayo. Yeyiphi mhlawumbi ingcebiso onoyinika yena ukuze naye abe kanti ungomnye wabantu bakhethayo kwezi skills ziske? Ngoba ndawuthi ujonga zininzi ii-skills, ingakumbi nangakumbi apha mandingathi apha ephondweni kodwa kuMzantsi Afrika uphela, ubone into yokokuba azikho, ngenxa yento yokokuba thina bantwana ngexesha lethu, mna ndenze, mna, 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 mna unondikholelwa uba e-high school ndenze i-maths and physics, but I'm here doing le nto ndiyenzayo, not because I failed maths and physics, but because I chose i-broadcasting and journalism, you see. So ndifuna ke ngoku ukucacisele umntwana phaa ekhaya, just kwipoint yobuzali, not mhlawumbi kwipoint of being a ward councillor at this point, into yokokuba kubaluleke kanjani kangakanani okanye umzali ube kanti umntana wakho usecaleni kwakhe maxa onke, umcebise uba yeyiphi icareer emakayikhethe. Msasazi, ndikhula mna kwixesha apho umzali wam, mna ndinabazali abangakhange bafumane laa thuba lokuba babe ngootishara, ngoogqirha, ngoontontoni. Le nto kuthiwa yi-career exhibition, ubuhamba uzikhangelela. Ngelinye ixesha uthi sowuyithathile into uqonda uba, eyi, hayi lena, hayi ayiyo, mandiphinde nditshintshe ke ndiyokhangela enye. Ndiza kubenzela umzekelo abazali. Abantwana baseMzantsi Afrika ngoku, they are seeking employment outside. Iyi-reality ngoku into ethi abantwana balapha abafundileyo bakhangela umsebenzi ngaphandle. Kodwa xa ubunowukhangela eCanada umsebenzi, uye ne-accountant ne-artisan, eCanada kuzawuthathwa i-artisan kuye kwi-accountant because i-artisan is in demand. Now, abazali mabajonge ezi zinto zi-in demand. Umntana angazuhlala abe ngudinga sithebeni. Umntana azawukwazi into yokuba ahambe ayophangela, akwazi into yokuba abe ne-future ebhetere. Andifuni ukuthi msasazi zirongo ezi sizikhethileyo, hayi andiyitsho, but ndithi kweli xesha likhoyo ngoku ukuze ungene endaweni ufuneka ulinde kubhubhe mna ukuze ungene, kanti kukho iindawo ezithi sikhangela aba bantu. Ingake abazali ke ngoku bacebise abantwana babo batshintshe imidla, bakhangele kula macandelo adinga abantwana kakhulu apho kuthiwa kukhona i-necessity. I-artisanship nalapha eMzantsi Afrika ikwi-demand, particularly kwelaa cala loMpumalanga, ii-mines, hospitals, you still need artisan, boiler makers, diesel max, zonke ezaa zinto ezi-electricians. Uyayibona ngoku sikwi-crisis yombane, u-Eskom, yes, plumbers and all sorts of. And ke ngoku zii-quick wins eziya because siyabhatala nokubhatala. Wena msasazi ungakundive xa ndizibiza ndisithi artisan ndiziquka, but xa usiya koo-diesel maker abantu barhola u-15 2,000. Xa uhamba ubalandela ngokwee-experiences zabo, tyhini bayarhola aba bantu, ayingobantu abangarholiyo as compared to other professions. Mabakhomperishe nemali abantwana ukwenzela uba unamdla weprogram le, usube nomdla wemali, ube usiwa yimali, umdla uyawudevelopha along the way, because kubalulekile into yoba sithathe izinto ezingazusihlalisa ecangkwendlu but zisithathe zisifake emsebenzini. Tatam, ndingabe ndiyicebisa njalo njengomzali. Xa kanye ndiza kuyeka sibuyela kwitopic yethu yenantsika ye-community development. Nowadays we have a challenge. I think this is my last question because we have covered the youth side and terms of unemployment. But there is something that is actually happening kwindawo esihlala kuzo, whereby ufumanisa into yokokuba njembe ndihlala apha kule ndawo ndihleli kuyo mna, I cannot access ii-services ezithile ezifana noma-post office. Now I have to travel and I have to do all sort of things. We saw over the past few weeks, not I think 2 weeks back, whereby we hear that umntu mhlawumbi akakwazanga ubhubhele phambi kweposi. Andifuni ke singene ke kuleyo because iyawufuna ndithethe nomasipala xa beka ndiyayibuza. Mhlawumbi zeziphi nina, wena yeyiphi inzamo izama into yokokuba uqinisekise uba noko abantu bakho kwezinye ii-services abasokoli le ndlela abanye abantu mhlawumbi basokola ngayo, zikhona ii-services that they can get internally in the ward? Uyayazi msasazi, ndizawungena nje kancinci kulo mcimbi weposi. Abantu sike saphantse savalelwa i-post office ngenxa yento yokuba abantu baqhekeza bowuthatha umtshini ongasoze uwusebenzise owaseposini, awuzusebenzisa else, awuzusebenzisa anywhere. Uhambe uyowuqhekeza uwuthathe. Iposi yethu yavala for ixesha elide, and ke ngoku i-post office yabe ivala ii-branches, yathreatenisha ukuvala le post office yethu. Now i-challenge ke kuyo yonke le nto is that abantu funeka bazihloniphe ii-structures zabo abazinikwa ngurhulumente ezizintsiza kubo, bazikhusele so that ezi sowunazo ungaphindi uzibone uyozikhangela. Abantu bethu mabazikhusele ii-clinics zabo, abantu bethu mabazikhusele izikolo zabo, ungaziboni usowufundisa umntana ngaphandle. Kubalulekile ke msasazi kwezi zinto sithi asinazo ngoku. Umzekelo, ndiza kwenzela umzekelo esithi sina umhlaba pha o-in abundance. Sike sahlala ke nezinye ii-engineers, sahlebahleba into yokuba make zisenzele iplan ye-development kulaa mhlaba, sibe nezi zinto singenazo. Siyarhalela uba neefektri zethu phaa, sasinayo ifektri before, ke sibe neefektri zethu ezikwazi ukuqasha abantu balapha badevelophe loo product ingene emakethini. Siyarhalela into yokuba phakathi kwale community yethu sibe nazo indawo apho sithi siyafida iNoki Mgijima okanye isizwe siphela ngezinto zakwa-agriculture, apho sizawuba ne-processing center khona, siprocess ezo zinto ezo. But nantsi into eyi-key challenge endicinga fanuba siyayidinga kakhulu ngoku, yinto yokuba ndiyayihleba ke le msasazi, ngasithi kanti abantu abayiva. Sine-challenge ye-drugs in our community, let alone alcohol abuse. But the challenge of drugs requires ii-communities zibe nee-rehabilitation centers. Abantwana abarealizayo into yokuba le nto yee-drugs iyasibulala, abafuna ukubuyela ebuntwini, bancediswe ngee-rehabilitation centers ezikufitshane kubo, barehabilitatwe. Okwesibini, msasazi, ngabantu abadala abakhuselwe ngumthetho waseMzantsi Afrika aba-vulnerable xana abantwana babo beyophangela, umzali asheke yedwa. Siyazidinga eza old age homes within our communities to protect, msasazi, ii-elderly zethu within ii-communities. So zezinye zezinto endicinga fanuba siyazidinga, zibalulekile kwii-community zethu, and we are planning as such ke that ii-community zethu kufuneka zisondele kuzo. But ezinye, msasazi, kukusondelwa kwee-malls within our communities. That means i-shopping complex, kubekho ii-ATMs, abantu babe ne-access, not to be charged exorbitant fee. When you request 100 rands, you are charged more than you can chow urelya kuyo le 10 rand ibinoyithenga loo nto iyithengayo endlini. So kubalulekile ke sibe nazo ezo zinto. Ezo zizinto esizijongileyo ke, msasazi, kodwa sithi kuqala make ziqale zakhiwe ngabantwana balapha. Ukuba abekho ke ngoku, msasazi, siphumele ngaphandle. Nkosi kakhulu, tata. Amazwi akho nje oqwela xa ndiza kuyeka, ngoba sesileqa phaa kwintsimbi yeshumi. Msasazi, mandibulele kubantu baseLinge ngokundinika ithuba loo nto yokuba ke ndibakhokhele. Ndibulele kumbutho we-African National Congress ukundinika ithuba into yokuba ndikhokhele abantu babo. Ndibulele, msasazi, kakhulu kwifemeli yam ethe yancama ixesha layo, yandinika ithuba lento yokuba ke ndibuye ebusuku, ndibashiye, ndibuye ekuzeni kokusa, ndileqana nezinto zokulungiswa kwecommunity yaseLinge. Ndiyababulela, msasazi, kakhulu abo bantu. Kuyo yonke ke loo nto, ndibulele, msasazi, nawe ngethuba othe wanika abantu baseLinge ithuba bavakalise imbono yabo. But out of all, masimbulele uPremier wephondo ngoku-adopt iLinge, athi ufuna ukuyibona isi-small town revitalized kwi-small town revitalization program. Siqhuba kakuhle neprogram kaPremier. Siyambulela kakhulu, and uPremier akasukanga kuthi, usondele kakhulu. Simncoma sisithi makasondeze nabanye basondele. Simbulele umasipala wethu ekhokhelwe nguMadoda Papiyana, sisithi akasishiyanga emhlweni. Siyambona phaa eLinge, uloku esithi gqolo ukuvela, uvele amatyeli amabini, and i-development siyayibona uba iyaqhuba. Sibulele nabo bonke ookhansila base-Enoch Mgijima ngongabi nabukhwele nge-development eyenzeke eLinge. Siyabulela kakhulu, umsasazi. Tata, mandibambe ngazo zozibini, ndibulele ngexesha lakho. Nkosi, msasazi. Kwazi kakhulu lo besimbambe ke phaa ngobuxhakaxhaka bale mihla, nguye kaloku ukhansila Sizani ophuma phaa kwa-ward 2.